Lolhinna Pakai a kon ahi. Pachatna jong ama kon jing bou. Hetna chihna lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung miten na lolhinna ka kipapi uve. Khosung mite le na kol le na pai cheng hon jong. Tuni hiche kipa nikho i nui khom u hin. Apat a jo hihen insung a ding. Apat a jo hihen khosung a ding. Nge du ahi, tun mun uva, in pit bol diu, hile kilom e. Len, ba ta in, tui ta in, ne su kei u te, ne su kei diu, tin le, ima in lam sia, kile ding ahi tai. Sunil, ha bolo. Sila loi ka kong ni. Ajon ka vepan jong ahin seitan. Hitabang phat man ding hi kana tup in, ahivangin ka tup jou pon. Ken kana gel a hin, u le nao mi hijat hi, u le nao ngaichan kikhom khom intin, kipa thu kisei intin ti hi ka lung. Haosa lama hihen lang, u pastor hihen lang, u le nao dang dang hijongle, ka kin a tuni nikho a ka kipana, kipah dinga ka kou jouse nahung jeh un, hung jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Sepai beh hile ti hi ken kana tup e. Adang jong ka tup poi. Chihna themna neilou te kijeh chun bolthei pen, thahna, ahilouleh pumhatna, channa thei hi sepai hi pen, chijeh chun chapa lim pen hi sepai na kipansah le, kei bolthei dan a chu pansah ding, aban ban a hung pang diu ti hin ka lungthim a hin kinepna lentah kana nei e. Ka lhaisan ahile alhai lhu jingin, ahivangin ama jong ka tilkhouvin, Boiha, pan ana pan ding ahi. Nang panna thei la nang na pan ding, na pan mo nalai tah chu kei ka pan ding ti chu ka pa chona kana kihou ji ahi. Min sei hen lang le, i mit mo na langa sei jongle, sei thei ahin. Ahivanga chu kei hin kitom lah tah in. Kum ijat ham khat hi ama sepai panna ding hin sum le pai tampi ka sengin, ka sum senna ho jong panna bei jing kana kisen kha in. Achaina hi, chuvang hi kei themmo ahi. Aman bol thei chan abol in, achaina le written le ka pet kit ji hong tan. Army a thum vei ahi a chun written chu ka lungthim a natna khat kan nei kha tan. Milong khat in in lhep le in lhem lha in lakh 2 ka sung in pass na teitei hi chu ahivang chu ka kinung nu kit talou. Ahom a kakisun ahi. Isei a le chun ama dinga jong chapa dinga chu jachat. CRP a kabol kit in, lekha kahet lou vang online di, computer a katou in online kabol in, CRP a dingin phaina thei. Computer a kache a kacheck jing jing le admit card kimu lou, kimu lou. Tuni hi kagamu ahile, jinga khu lhai ding ahitai. Kam ati ahitai man. Ahivang ken, lhai lih sa ding kati ahipon, hinso ding kagot nahi boi, lunghang in. Lhai popo nalel jongle, kei nei ngo in kati. Chen ajingin, jingkah matan gari ka reserve in, phai a lhai in. Ahung lhaidoh phat in, he pa kahung lhaidoh e. Hei, phabehseh in. Kei jong lou. Keiho eingoh jong lou. Koi angoh tam kihe talou. Mitlhi val tet tuna kitu kingai ta. Banga. Akeiho nong lona jong kihe lou, alet jong kahet lou. Kalungnat thei dan dan chu sei ding he jong kaum poi. Ahile, chipi chu hoilang kon ham. Hoilang kona eipanpi hung ham ti chu Bible a kisei banga chu. Nilhah hi aman jong bu na talou. Ka lekha sim jong ilou va hung tou kapu hin ajinei kum a hin va nung lah leng. Katupa hi kapa siboi. Ahivang kahetna hi tuni geiyin kamangcha hih lai e. Nambol hoi tamtah kanei nalai e. Adang vang kahepoi. Chihna themna kana del dan chu kasan dan chu. Min BA kum thum cheng asim ho tabanga khu ken jong kana sim e. Saro sara kum thum kasim kapa siboi. Pathen eilungset in tuni geiyin jong kachate jong angol deh pon. Kachate ho hi khosung mi jong hesoh lou jong aum ding katahsan in. Khatvei kiphutna khat vang kanei nom e. Chate ho lai in khatvei hung din tiu vo. Chunglen nung ding. Helpu. Iya na. Teni, ani lang ayo ni. Gigin ahin. Ama hi, i vet na le, hilanga khun ding le kilom ahi. Ahivangin, channa. Ahin, abanin, alaiya neocha khat pa hi. Hengul, Thathang, Kamchunglen, Lamkhosei, Lenjahel. Hiche hung tu hung ka gel lang la ka het thei lou. Ka hu hu ha, ahilou le, hoilai la ka la ham ka het lou. Pathen in eilungset in, damna eipen, tuna neopen pa hi, kei saro asara sim tabang bang tua hi tena va sim kit in, ipi hung soh dam vang ka hepoi. Natute ho khat pachanna chunga kakipah e, nangho chunga jong ti chu kahin phondoh na e, pi. Pu khat kaga nei nom e, hung din doh pi. Abanin panpi. Chunglen hi training che ding tan. Jinga khu che ding tan. Kei la lupna kalum in kadam mon. Kalung kagel, kagel lai le. Chavang hin che leng. Iti jong le kalunggel lolhing inte ti hi. Kinepna lentah nei puma kache a, eipanpi kalungdong pet a. Kalunggim laitah a, Chunglen apot pon tah hi. Hemin kalungdong nalaitah a pang, ama jong kipana kavetsah nom in, Seiminlal, nang ahung le phante. Abanin, Chunglen pachanna chunga nangin jong chan khat neiyin kati e. Seinel vela, tuni chan geiyin Pathen lungset kachaten kasei hi, einel umlou lai hijeh in, amaho jalin Pathen kathangvah in. Einel u jongle, kati a le kun jing, tuni chan geiya chate kanei jalin, avelin Pathen kahin thangvah in. Chunglen jong kasei ngai hile, tunia hi pachanna neilou ding, kei lunggel jong lolhing lou ding, hijeh chun kasei. Waistcoat. Waistcoat akiti. Kei vang chun ipi kisei nam lam kahe, waistcoat e ati. Thupi tah, loupi tah a kipa thu kaseina e. Abanin kabenu neonu ma chunga jong kipa thu kaga sei a, kipana kaga vetsah e. Jada chet kit le upai umlou. Numei ho hi naphatna, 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 naphatna. Inchen phatna dinga numei lamkai phatah ho le kati. Amaho jong thanom tah in hung panpi jal in amaho chunga kipa thu kahin phong in ahi. Amaho ga ding doh ho, mipi lang khu ga veu. Kami. Mipi lang khu khatvei ga nga vo naote ho. Kami. Tuni nikho a hung kikhom, nu le pa, pi le pu, u le nao, haosa upa hihen lang, pastor pa hihen lang, ngailu cheng, ka nu le ka pa in ahin kom hen lang, chungleng in aloi agol in kikou ho jouse hi, nabonchauvin ka jana salam kahin pe uve. Houlim lou dam kati hin ka gel gel a hile. Insunga alen pen khat kihi jeh a hibang kipa dekin, khat kinei a, Hijeh chun kam khat, chang khat chang ni beh ka ga sei lou ding chu, thim kasah lou jeh a chu, houlim thim jong kahi pon, ka ni teni jong aum in, amani jong kahin pallhah a. Chang khat chang ni beh ka kipa thu hen lang, ka nu ka pa, kei jong, sopi pasal sagi ka nei in, ka pan ahin sei bang chun, ama in achate ahin boipi seh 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 in, insunga hi ichan a genthei kahin thoh ham, injo chu tua tabang in ahin sei in, Naga gal a chu hijat hi kahin vah doh ahi ati chu, tuchung gal a hung um ahin, Naga gal lai a chu neocha cha hi ahile, kho ana kihe poi. Mi hijat pi hi, eihin soh u ham, ti hi, ka gel in ahile. Ka nu le ka pa sunga hi ka kipah mong mong jing in. Amani, keiho tung seh seh a, alunggim go kei hun hilou in. Khat beh kisoh hen lang. Lekha lang imacha a, hetna chihna thim, ka pate ho jong hi ana ngailut ahin. In kang kisoi deuh a, in chen ding chate naote, in chen ding hi ana dei, ana tup ahi. Tunin vang, ahithei lou hithei sah pa Pathen chun, ka pa in jong ahin sei tan, ahithei lou nungsang, alhaidoh jou lou nungsang a jong, Pathen helou khat, insunga itobang in ka kipah in ahilou le, itobang a ka kipah a, kahi vang a chu insung gentheina jong chu ka kithopi jou dih poi, tuni nikho in, ka nu ka pa gentheina le ka nu ka pan eingailut nau, ka naote ho jong hi hetna chihna themna langa mi apha jou pouve. Ahivangin, ka kiletsahpi na tah khat hi khosung a hin, haosa anga, amaho jeh a sagi thana, ahilou le, ka nu le ka pa jun tah a lhanau, houbung a discipline noiya aumnau hi, ka hetkhel louva ahile. Aumlou lai jeh in ka naote ho chung cheh a ka kipah in. Hiche a hi min eiphah lel nau ahi. tuma bana jong. Pathen suhmilna nanei lou ding ahi. Pathen in kei hi eipeh ahi, kei hi eilhendoh ahi, kei hi eichun ahi nati a, Pathen a kipa thusei toh, panpina thum toh koma, nahinkho nachepi ding ahin. Maicham lui doh thei a, Pathen in kei jong mi nu lhasam tah hijongleng, tuni chan geiya Pathen in tahsa damna eipeh nalai a, chate a dinga jong mi nu a ka um ding thei nalai jeh in Pathen ka thangvah in, hiche jeh in kipana jal in maicham ahin, sa maicham ahin kahin koi e. Maicham ahung kisem jou tah panin mipi. Maicham hausa langa kum jong le, MZA ho jouse chunga kakipana kahin phong e. Hitobang phat pha, pha hoi, eimusah uva, chule tuni nikho pha jong boilou hela, gol le dai te ho eitung kangpi uva Pathen hi jal in, avel in ama kathangvah kit in ahi. Kipa thu sei ding tile, sei ding atam lheh jengin, ahin, thupi pen, tuni nikho a hilai muna hung ding thei, kaneo a pat a, ahin kho kha, nu le pa jal ahin, chule hilai muna kahung dingdoh thei hi, insung mite taona jal ahi, adeh a kapi chunga kakipana kahin phong e. Ama hi, kaneo a pat a atamjo, kanu le kapa sangin, kapi kangai mama. Kache le kapa le nahin, hoilai che jong le, ama hi, kachena jouse hin, ipi ti dem, dam am dam lou ham ti bou hi. Kapi bou kaboipi jing jing. Kanu kapa sangin kapi hi kangai mama jing. Kapotdohna, ipi nati kha dem ti bou hi, kalung in um jin. Adammo ding ahi, kati jin. Hoilai kache jongle, ama hi, kapotdoh ding ahin, ahung ti le jongle, tang ngen a eivailhah jin, kabol katoh jouse ahin, ajing jin, hijeh a hi, hichan kaphah ahi ti kasei nom e. Tuni nikho a mi tampi, hilai a hung kikhop thei jal jong, kapi taona jal ahi ti jong kasei nom e. Aman, asun ajan umlouvin, taona man chan seh, eigeldoh jingin, kabol katohna jouse a ding, amasapen a ama, ken jong kahetsah lou le kanom thei pon. Kanu kapa kahetsah sanga, kapi koma kasei, amani sang joh in, kapi hi kangailutna sang joh ti kasei nom e. Tuni nikho a, hilai muna hung lhatpi mi tampi kamu a kakipah lheh jengin. Amai jouse hi Pathen phatna jal ahin. Pathen phat tampi jong hilai muna hung kikhom lou ding ahin. Kanu kapa in ahoulim ho ahin seitan. Tuchung hi taona jal le Pathen phattheibohna jal a bou lai hung dingdoh thei kahi. Amai jouse Pathen jal bou ahin. Mabana jong kache kavana ding a lang, kabol katohna ding jongle, khosung mi, houbung mi hin, nu le pa, u le nao te ho jong, taona in nahin geldoh jing uvin lang, mabana kamachal theina dingin, nangho jong taona nahin geldoh jing uvin ti kasei nom e. Kum in hin, kum neo hin, kache kavana ding jouse, gari hihen lang ipi jongle, kaboina ding jouse ahi. Amani in eihin boipi in, kaboina jouse, amani in eisuhlhappi jiuvin, insunga eiboipi thei. Kapa chun, ao le ham, imacha jong kahepouvin, kalhun u chun, atamjo chu, kol ngen toh kaum khom jeh chun, min ipi sei ham, asuhsah imacha jong kaheji pouvin, hichan a hin natong in kache jiuvin. Hichan duty hi kakilhah jiu hin. Hiche a hin, kaloi ho khat hi, akoma hi, Google akoma hi, lung khat um hi, maiya chu. Piaz, alu kitoh ho, dimset a kikoi ji hin. Kapa ho hetmo dan dan chu. Min, hilai a chun pyaz galan ati le, aloi mi ni hi, alhai jeng in, dukan lang ta ka lhai in, pyaz a ka lhai in. Anga hung ahung lhung mong mong hon tapon. Ahung lhung na le, dukan lang ta ka lhai su na pyaz hi, 10 man ham a ka choh hon a hung kile. Chule, kame hon, kitchen sunga hin, natoh nauva hin. Min, belsim galan ti le, khangbel pou hin kichoi lut ji. Khe galan ti le, bora pou hin choi lut ti kin se ne. Ka pao het mo dan dan chu chan ke. Tu lang hin, akham bel ma chun, ahung kimun, ahung kitho tho la themkhat hung kithem jep men. Min ipi sei ham ti ma chu themkhat kahin hethei dom me. Aban hin, kahung kimanchah kit na ding vang, mun chomcha kahung kithei khen tauvin, loi le gol te ho toh hin, kahung kithei khen deh tauvin, mun chomcha kahin jot diu hin, hiche a hi, nu le pa te hin, u le nao te, kachin chen, kachin na ding chen uva, hoilai hijongle, taona in hin geldoh jing un ti chu, achaina kahin sei tante, kakipah e. Nana gel jing, nana tup jing. Hiche jouse chan theina dinga nangma le nangma jong tahsa a nakigim bol a, nakiham bol a, Pakai anga taona toh tua pan nalahna chunga tunin nalungtup, nalunggel ngaito ho Pathen in nahetpeh in, nahin molsopi tan ahile, nangma jal in Pathen kathangvah in, chuteng le nachunga jong kipa thu seijou lou kahin phong in ahi. Tuni napachanna Babylon gam pumpi a hin ahin donsang in, ahin phattheiboh in, khonung in lengpa thaneina noiya, mi thuneina thumna a asangpen in Daniel hi Pathen in ahin tung tai. Ipi jeh a Daniel hichan thina geldoh a lungheina dinga hinkho aman phat chun, ama dingin amu phah lou, ahet phah lou gam a thunei le vaihom in Pathen in ahin tung ahi. Seina thangvahna hin taona hin nei inge kati. Van le leiset hin sema asunga thil um jouse ahin hing bol a hin koi a, alim le amel a keiho jouse eisem uva tuni chan geiya phatthei chamkim kachan nau kikhel lou hing jing Pakai nangma nahi. Mipan, minun, chate hi nanga konin phattheina government service hi chang teitei le tin lungthim gel a ngaito a hin boipi uvin. Hinla, mihem lunggel ngaito le nangma lunggel ngaito ani jouse chunga nangin insung mite thagimna le insung miten angaichat te ho phat ahung che dungjuiyin tu chungin hiche insunga kona nangin gouchin napeh. Gouchin boina umlou helin nangma puihoina noiya lolhing tah in ahin chai in tunin hiche lolhinna le pachanna kachan nau kamu nau hi koima dang hilou, van le leiset sempa hingjing Pakai Pathen, nangma jal ahi ti neihetsah nau, na anga kipa thu sei thei a, kakipa nau maicham te ho jong luidoh thei a neikoi jal uvin, jouse hi nikhat niteng le kakipa nau nangma angsunga kahin lut diu, o neisopi tauvin tia, achungnung ka Pakai deitah u Nazareth Jesu namina kathum jo ahi. Amen. Keima phat ichan sukate. Amen. Tuna banin. Gamsung le tuna kin nei pa ahin, gam venhop ahin, gam boibun ahin, gam phansa, gam boimang, gam pinsa. Min lou hi tu hi ko ka nei. Hiche ho jouse lah a chu tunia gamsung leng hi service min masapen a kamin lou lah dinga, hihen Pathen kathangvah in achunga kipa thu kasei ahi. Hijeh chun, kakipa ni dan a chu kon khat kasim peh ding tin khong a, ti chu kadei dia chu, amasapen a kahung nin toh hin. Tamtah sei nom vangin ka kino behseh. Sei thei lou. Sei thei lou. Hai, hai. Vahchoila, tun nema konin na ngai thau tin, yo tin le, kipa thusei le. Wa hen chu, wa kha chu min thei lou hi in, bel sim lai sol le khang bel ko ka hin choi le ti chu. Ken jong kana tho hi in. Tunia, nang ko na ko ga sei mun pen ta chu hi le, kipa thu jong, na pa te ho, na pu te ho, na sei su ke ta vin. Basic training nan jai hi te in, mihem mit ve kihong pon. Na let da ta khat in jong. Na sol na khat na, thu khat hi la, nong kimanchah dingin kahin ti nom e. Chuteng le, thucheng thum kaseipeh nom in, kei jong kasapte hon nei seipeh u ahin, ipi asei u ham ti chu ken jong kana het vah lou ahi. Amasapen tah chu, kei hi koi kahim, anina a chu hoiya ka um ham, athum channa a chu phat le nikho ho hi itobang tam ti hi, na geldoh ding jenga, na umna mun jousea, kichon le le na a jong, na kigeldoh ding jengin, na pa la la. Tagraro. Pathen, Pathen na bu hen lang, kisei jouse, sumil lou ding Pathen na chan e. Se. Achaina keiya dingin, kaga sei nom chu, insunga katute ho, atang ho jong, Pathen in phattheina boh hen lang. Kamna eipeh uva, Pathen thangvahna kahin pe. Houlim lou ding kati uvin, van go ahung ju le, jua tu khat hi phat kana kithum le, neipeh da toh go ju kit tai kati kit le, ahivang ahung phat kit jal in Pathen thangvahna kahin pe. Insunga mi u hon, ka inkote jong chun houlim ngai hi e tin, ahivanga chu nommo kasa in. Ahijongle, hitobang insunga kipana, kineina chunga hi, kipa thu jong tamtah in sei tauvin. Ken kan sei diu ahi hile, nuina lang, kipana jal a chu nuina lang joh a kan le sei got e. Ajeh chu katih vangin bus hi, mi 32 ding anti pau hi. Hoilai kona mi hung kal ve a, mi kaval u tam kihethei talou. Lai hin la, lam han te na hi achi in, touna chunga, poson um chu kape le in lai chu sit kikah chu kipha a imo e tai ma chu. Hichu touna ding kei kit talou. Pot koma an chang ding koi chu katou lung kei in. Shillong gei chu. Ale kahung kile kit lang ma hin. Lampi sit in in vum kit in, kahung galkai thei kit tapouvin, ale upai umlou kenga kan jot nau chu. Lentah kahung u le, bus sung kahung tou chu ko kan he gam tapouvin. Kahung imut soh kei u le, khosung hoilai tam kakihe lou tai. Tube len gei eina pou le. Light thi toh, le ma umlou toh. Nop le ta kima tube len a pat a in gei kenga kahung kit. Hichu kipana jal a. Ahilou le. Tuchung a kasam ni, i kipah behseh jeh a chu i chol jong chu kisumil e ti chu kaga sei hin tin, insunga hitobang chan loupi kichan sei thupi pen hi, kei jong sepai na kivesa kihin kipan jou lou vangin, jou langin bun lang kapan na sei tan. Kei eivet mong mong a kamu kit ta, kamu ni. Ale, ka inkote kan phone kit in, ha khai thung kit ta, he kati le ka inkote chu kipa ji helou. Kei jeh chu. Kipana jal a chu ama hung kivet dan ho, ahung lhai dan ho, tin le Pathen thilbol theina ho kaga sei hin tin, insunga chunglen in. Kana lhasetna ahilou le, sanglam in phone in bol in, Shillong a aum pet in, na chest number in thot in tin, kathot in tin, ahile ama hin, napang tai ati. Ale, kei kachi song ang chu thinggam na kibol in, gam a kachi. Lai mol kale ma le network um kit lou, mol kale ti pon chi kanai phone hung kha in. Jing kei le kuling kila na chi ding in ti pin, kahung kinungle kit in. Ale, loi gon cheng in jong, society a mophona kinei, na kinei hi jeh chun, ei pha u ti ding tai, apang ding mong mong a hi na kium a, athu hi. An nei nepi jong dimset. Ale, Ahile ipi pi hi ana um, ahile kache a, ahile lang chu kalhun phat in ka chest number chu ana kipel tan. Kajahcha behseh in kei jong hi, vetna ding jong kihe tapon. Hotel jong kakibook tan, aja. Nge diu ahi, touna mun mun uva, in pit tho diu, hile kilom e. Hilen, pah tah in, tui tah in, ne soh kei u te, ne soh kei diu, tin le, ima in lam chia, kile ding ahitai. Chonneo, ha bol lo. Sila loi ka tong le. Hi. Ni lo di ho lam di ho. Lamlun kisel le le ho. Nei ko ko hi lo ham. Bol ta, bol ta. Ka sei ngam to. Oil pump koma ho, chu ka neo khat ka la a hon chu ka te sung si. Ijat ve ta. Ei, dom hi o. Toi, toi. Nan bu chai.